Jo, servus. Ich begrüße eich nochmal. Gestern is mir tatsächlich mei System gecrasht. Und ja, was soll ich sagen? Hat e bissel dauert, bis das wieder gscheit funktioniert. So, jetzt laufen mer da e bissel drum rum. Schauen mer mal, was wird. Die Black Tusks haben das Viewpoint-Gebäude erobert. Wahrscheinlich wegen der Sendeanlagen. Wir müssen sie von dort vertreiben. Agent braucht Verstärkung. Agent-Ladung gefährdet. Kein Lebenszeichen für Agent. Anfängerfehler. Nehme Feind ins Visier. Gebäude und alle Aufklärungsdaten, die Sie finden. Bin auf dem Weg. Greife alle Gegner an. Brauche Deckung zum Nachladen. Der ist weg. In der Nähe befindet sich ein Computer der Black Tusks. Finden Sie ihn und bergen Sie alle Daten. Uff. Dragovs Schutzzone. Denken Sie dran, Sie sind nur wegen Dragov hier. Aber falls Sie über das Vorratslager stolpern, plündern Sie es. Ohne die Vorräte kann Dragov China nur bedingt Hilfe leisten. Seien Sie vorsichtig. Ich Ich werfe sie ungern den Wölfen vor, egal wie sehr wir wegen des Angriffs auf die City Hall hinter Dragov her sind. Gegnerisches Funksignal abgefangen. Ich höre Schüsse. Meldung. Der Ladebereich in der Broad Street wird angegriffen. Es ist die Division. Feuert auf das Tor. Nehmt den MTW. Ladung gefährdet. Sniper-Build is echt net so einfach, wie man meint. Jede Mission wird schwierig. Alloa bist a weng aufgeschmissen. Zwoates funktioniert super. Aber alloa. Alles, was Sie denen wegnehmen, können die nicht an Keener schicken. Die Wichser haben Keeners Vorräte. Schaltet sie aus, egal wie. Breche zum Vorratslager durch. Eintreffende Gegner. Feinde kommen näher. Bruch eigentlich nur des andere Teil do. Deswegen lauf i des andere Rüstungsteil. Die gibt's jetzt grad do. Die Vorräte sind weg. Duchess antwortet nicht. Oh, Scheiße! Ist Duchess tot? Ich will, dass ihr die alle umlegt. Lasst diese Arschlöcher leiden. Feindliche Truppen im Anmarsch. Feinde in der Nähe. Des macht schun Spaß, so is net. Formieren. Macht euch bereit. Es wird Zeit, die Kontrolle zu übernehmen. Vorsicht, Agent. Ganz ruhig. Überstürzen Sie nichts. Mal schauen, was ma so gekriegt haben. Is ja schun mal net schlecht. Na, des brauche ma net. Un die is aa net schlecht. Schun. Schun Taste. Jo, keine Wache heute. Was haben ma do noch? Nee, haben ma nix. Also die 13er Mods, die kriegst du aa brutal. Elite-Schutz 13. Des is ganz schlecht. Jetzt mal ganz gut. Was is des? Ja, do vergessen. Also, des do. Do mache ma jetzt. Jetzt kommt der MTV. Jetzt wieder wegblasen, dann werd i allein net schaffen. Schauen ma mal, was hier wird. Verstärkungsanforderung gesendet. Good morning. Ladung getestet. Ja, ein Glück, dass der SCV einiges aushält. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Scheiße! Langsam wird's heiß hier. Ah! Der tut sich auseinander! Killt das Arschloch endlich! Ein Agent braucht Unterstützung. Schwere Verwundung entdeckt. Agent-Ladung gefährdet. Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Lasst sie verschwinden! Rüstung ist fit. Verdammt, wieder leer. Schwere Verwundung entdeckt. Ladung gefährdet. Agent kampfunfähig. Agent verstorben. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Schlüssel. Meldung. Der Ladebereich in der Broad Street wird angegriffen. Es ist viel Geschiss. Feuert auf das Tor. Ich lege den MTB, dass das Lager nicht plündern. Sofortiger milizianischer Eingriff. Ladung gefährdet. Schützt die Vorräte. Duchess, kümmern Sie sich darum. Wird gemacht. Die Vorräte, Agent. Alles, was Sie denen wegnehmen, können die nicht an Keener schicken. Die Wichser haben Keeners Vorräte. Schaltet sie aus, egal wie. Breche zum Vorratslager durch. Ein weiterer Agent hat sich Ihrer Gruppe angeschlossen. Eintreffende Gegner. Feind nähert sich. Feinde kommen näher. Scheißdreck. Fuck Games. Sie sind nicht länger in einer Gruppe. Sicherer Bereich entdeckt. Nemm uns mal was zamm da. Das misst zwar geh. Was? Nee, das da. 25. Net ganz so viel. Aber ich hab Rüstung. Kann theoretisch bissel wie. Ich hab jetzt da beide. Rüstungsschaden, Waffenschaden. Dann hab ich da noch mehr, was hab ich da Werte? 342. Cool. Ja, meine Lieben, da hab ich eine Set-Änderung, die so gar nicht so schlecht ist. Ich hab jetzt das zweite Bild geändert mit Ninja. Und dann hab ich da nochmal Era Holdings, Airaldi Holdings, so. Airaldi Holdings. Scharfschützengewehr, Kopfschussschaden nochmal extra durch den Ninja Bike. So, und bei dem ist dann auch aktiviert Rüstungsschaden und 5 % Waffenschaden. Macht um 3 Mille weniger, aber ich hab mehr Rüstung und, ja. Und Techniker bin ich, bissel, ein Punkt mehr. Das heißt, meine Defender-Drohne bringt mehr. Verteidiger-Drohne. Bisschen mehr. Ja. 20 % Schadensminderung, wenn man das so zusammenbringt. Das ist dann 30 % Schaden. Ah, die haben wir auch noch. Ja, das ist dann doch schon nicht schlecht. Mich der angerempelt, die Schweindel. Und jetzt ist weg da oder nicht? Schaut so her. La Vision. Eines. Speer. So ein Haufen Scheiß. Brauchen wir auch nicht. Gott, wie kann man grad so viel sammeln? Da haben wir auch noch irgendwas gehabt. Kabarett. Karbit. Kabarett. Kabarett. Die brauch ich auch nicht. Was haben wir da noch? Die Big Show. Agasau. Da wegen aufräumen da in der Gaudi. M1 Classic, nö. Resolute. Und dann mal abgeben. Ja, ein wenig neu gerutscht. Kenn ich gar net. Richtig. Wieder. Ja, wenn du nur so. Da. Ich hoffe, das wird Ihnen helfen. Ich hoffe, Sie sind mit Ihrem Kauf zufrieden. Schön, dass wir uns einigen konnten. Is auch net so. Auffüllen gehen. Sicherer Bereich betreten. Ja, irgendwas hammer noch gut. Sowieso. Expertise, aa für zum Schrauben is des am allerbesten. Aber, naja. Neuen Char wieder auffizieren, wieder optimieren, wieder ausladen. Irgendwo schaut, dass ich irgendwas erwischt, wo ich schon a wenig was drauf hab. Dass net ganz so teuer wird. Ja. Das kostet wieder. Ja. Eins. Was hammer da noch? Verbrenner. Scharfschütze. Ah, da is noch einer. Ja, net ganz so teuer. Okay, wieder net auf 20, das is einfach vui, vui Geld. Was hammer da? Hammer vui, hammer vui. Da noch irgendwas? Gar nix. Okay, okay, noch gar nix. Wo is da? Das vielleicht. Imperiale Dynastie, Krallen raus. Ja. Aha, Zauber Königs. Langt eh nimmer. Ah, grad noch. Nein, langt noch. Shit. Die a wenig mitziehen. Was macht die jetzt eigentlich da? Weiß kein Mensch. Also die da kann scheiß net. So, komm ich gleich wieder. Ja, müssen wir hier da mein Dingens auffüllen. Was haben wir denn noch? Da haben wir sowas auch noch. Oh. Des da. Na, falsch. Den da. Ja, genau. Warum zeigt er da nix an? Jetzt. Und die Kamera geht wieder net. Warum geht die Kamera nicht? Da steht jetzt keiner, gell? Sollte aber. Na, mag er net. Ich weiß net, ob man mich sieht, aber ich glaub, dass es ausgefallen is. Die Kamera. Na ja, das geht schon mal. Guten Morgen. Warum geht die Kamera net? Das geht irgendwie gar net. Net so, wie ich möcht. Mist. Ja, und da geht's auch wieder nimmer. Also immer, wenn ich umschalt von der Pause da her, geht's nimmer. Ja, hilft ja net. Ah, Mister Gordy. Dankeschön. Wobei jetzt auf das Bild da hat mich auch ein Kollege gebracht, das hat er mir gestern ein wenig so verzählt, ich soll das einmal so probieren. Ja, das, glaub ich, funzt dann schon auch. Hat den Vorteil, dass man halt Rüstung hat und Technik hat dazu. Vom Schaden her müsst's eigentlich reichen. Ich weiß nicht, wie lange wir noch durchhalten. Wir brauchen wirklich Ihre Hilfe. Is eigentlich hier, wenn du mit dem weißen Tod spielst. Also das sollt so auch funktionieren. Wieder fahrt das Auto wieder durchs Wohnzimmer. So, jetzt bin ich dann eh bald dahin. Bis um 6 geht's noch. Und dann bin ich weg. So. Einen guten Platz und der ist scheiße, der Platz. Hat man die schon gesehen? Nein. Schlechter Platz. Falsche Waffe. Haben wir da noch irgendwie einen Fehler drin? Was ist das denn? Emma. Hallo? Da ist er. Da ist noch einer. Noch einer. 24. Jetzt bin ich gespannt. Ah, der geht nicht, gell? Das Ding haben wir doch. Tschüss, Tauchi. Okay. Die Nerven. Machen da noch wo. Seh ich nix, Bladelzeig da. Ja, ist schon recht. Wo ist denn der? Wo war er? Oh, direkt unten, oder? Nein, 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 nein. Kuckuck. Oh. Scheiße. Nix wie weg hier. Servus. Habe die Ehre. Oh, ja. Schön stehen bleiben, genau. Immer schön ruhig bleiben da. Wo ist denn der? Na, Kanalrattix. Ey, versteckt sich halt nicht. Kuckuck. Ja. Peng. Ah ja. Remprammer-Dinger. Spritzbrunnen-Aufdreher. Ein gut bezahlter Job, gell? Fürs Aufdrehen der Marke und fürs Zudrehen der Marke. Ist nicht viel Arbeit, aber wenn man sagt, was man tun muss und wo man's kriegt, ist doch recht viel. So, und jetzt ist da. Was krieg ich denn da überhaupt? Holster. Ja, wurscht. Was muss ich denn überhaupt noch machen? Benannte Black Tusk. Black Tusk, Kopfgeldeinsätze abschließen, das kann man noch schnell. Kopfgeldeinsätze, da steht aber nicht dort welche. Schwierigkeit. Der heroische. Na, da ist noch einer. Gar nicht so weit weg. Irgendwie zuspringen. Na, nicht. Dem Sniperbild da. Nehmen wir das noch mit? Laufe, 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 laufe im Sauseschritt. Hm? So. Mist. Das ist schon lustig. Wir sagen, wo einer. Also, na wo? Leck, wie weit geht denn das Ding? Wenn wir jetzt langsam gehen. Ganz weg. So weit geht er net, ja. Das muss ihn anzeigen, dass er ihn erwischt. Wundervoll, Heinz. Geht aber auch noch net. Was geht denn da? Wo ist der Bucket? Is ja net. Hat se da eingegraben oder was? Ja. Mist. Scheiß Pfosten im Weg. Nein! Jetzt is der Scanner net schlecht. Sieh nix. Wo kommt denn der her? Steht da noch. Der is aber schnell. Da is ein Hund. Wo ein Hund? So ein Spiegel. Ja. Weißt du net, wo die hinschießen? Safe Room. Gut. Oder so. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Das sind jetzt die Grippen. Ficken sich. Da is einer. Und nu? Von Feinden bewachter Ort erkannt. Da kommen sie. Ja. Uhu. Ziel gesichtet, Sheriff. Massiver Feindkontakt. Ziel erledigt. Gute Arbeit. Drohnen unterwegs. Ladung gefährdet. Noch einer, oder? Da is er. Steht. Boah. Wo steht denn der überhaupt? Da is ein Scheißding. Von Feinden bewachter Ort erkannt. Wie es aussieht, haben Sie sich ein weiteres Kopfgeld verdient. Gut gemacht. Mäßiges. Jetzt einmal. Gegner bewachen einen Ort in der Nähe. Nochmal so Dingens. Kopfgeldeinsatz. Ja. Schauen wir den Block an. Ah, ja, net. Oh. 6 Minuten schaff ich's nimmer. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Ziel in der Nähe. Ja, weescht? Ah, die blasen mich weg. Oh Gott, Deckung net. Schwierig. Die sind da drin. Ah, seh ich nix. Schlechte Position. Ja, da steht einer. Aber Glück gehabt. Ah, genau, nächster Treffer. War klar. Jo, jetzt mag ich nimmer. So en Schiet. Ja, jetzt muss ich aufhören. Also, Dankeschön fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal.